A nisher in lína tá an tull of Joe Barry ó Choláiste na Tróna. A Joe fáilte rascaidí an chlár? Gur maithagad dhearnas fada ó bhíor sa caint leis. Is fada. Say nu an céadúir dún le a roint blianta nuas aglah radio éanamh le chéile. Joe, de bhar seo a bhris leatar dúsa intintom conastá an obair maidir le Sláinte Poiblí Alcól I gláiste na Tróna ag dul a roileat ón ó dhearnach a raibh mar cainte chéile? Well, is dóilm an fá nach rás den gabháil leis ná táime scór ó Choláiste na Tróna. Okay. So níl mé gobar táime imethe pension mar der fá. Okay. Yeah. Now bhí is gníomhach I san agriacht alcohol in Ireland goodí an orig agus tá mé airtha san freisin in isis so an rud eile gur raibh á dhéanamh gom agus de bhí cur sort COVID isteach sin de bhanig an tara Simon Harris cuiste chun fécinn isteach conas mar bhí ag dul a raig leis an tAcht ó heh Alcól agus Sláinte Poiblí. So cur sé ceist ormsa bheith mar caithfhireach ar an grúpa san bhí téirme trí bhliana so de bhíos gníomhach ach bhí sé in am COVID so ní rámar bhí mar bhí orings as é dhéanamh lína seachas go persanta. So bhíos tá sé sin an obair san déanta inis agus tá mí ag fannacht ar caithfhireach nua agus aithniúchan ar an gcuiste. So in áiríre tá mé ag obair ar rud eile ó heh Cúrsaí drogaí ach ó heh Alcól tá simime gom fós agus tá gom go bhfuil an ráta ólachán I muintir na tíre íslethe agus is maitham rud é sin agus tá bhí mé fécant ar chaidir ach nílim sús condáta go thomláin ó heh conas mar atá rudaí chunig mé go raibh alta good as béirle in Northside people agus an obair an sár obair atá dhéanamh ag síle gilhíní agus an Éirinn is an Alcól in Ireland faoi láthair. Tá siúil gom go ag baint tána bhas bheith ar scór ó Choláiste na Tróna Yeah. I just Dutch tune like tá gom go to our score ach chuir make beidir cúpla ceisiúirt faoi Sure. Just like Lana Roig. Okay, just on more fixture beidir an bhfuil tú sásta Joe go bhfuil ach Sláinte Poiblí Alcól gcuin sa tír like the comparison the time an sásta go bhfuil acht mar seo a gcuin sa tír? Yeah, is éacht mór gur dhéan an rialtas an tAcht an a chur le chéile agus de hínig an tuachtarrán Michael D ó hín isteach 2008 agus orm agus tá anna cuid páirteanna anna cuid capital beidir an focail nó san acht Public Health Alcohol Act agus tá siad de réir chéile tá an rialtas a choirí bhaim iad agus tógann sé sin tamil ach tá sé dul sa trócart gan éon dat. Níl éon dat fé sin, tá cúpla rudí fós gur cór a hárlóg agus tásúlagam go dárlóg siad. Rud éigean a bheith álasach faoi ná tuis go bhfuil an ráta alcohol atá á óla muid an hir ag dul ag íslethe de bheith na cólatí móra ag chur brúar ní rialtas ó nabach leis an nachtain istá go leor déanta goibh, so tá míad agus nuair de míad tá an
lucht Sláinte Poiblí ag fós ag brath an acht so, mar is acht atá is dul an gwyl tíre eile ag fécant rud mar seo, agus bhí ún gine gur dhéon Éirinn éacht mór. Agus sinna bhí ann agus do thug sé timpeall dem bliana, bhí mise anna gníomhach ó thaobh Cúrsaí ag chur cuirt ar an rialtas agus an rud ceartaí dhéanamh ó thaobh Alcól agus do thug sé ó beidir 2009 go dtí 2008, so beagnach dem líon. Ach sin mar, camid dul is tír déon lethachán sa agus an rialtas I ceannas agus sé an jabbatá ag muintir Sláinte Poiblí agus Alcól Éireann go háirithe a dhéirí go darlóg ná go mbeadh rudí níos fearr sa tír ó thaobh an Díolachán agus ó thaobh damáiste atá a dhéanamh leis an slí ina ólamid Alcól sa tír so. Is acht ceann ródach é, nach bhfuil? Cad é? Acht? An acht Sláinte Poiblí Alcól is acht ceann ródach é, nach bhfuil? Like ag tuairt spagad ó ghaoine a dtíortha eile. Yes, tá sé sin agus freisin like greintas na altainna atá san act caithfar iad bhíon inúcha ag an Aontas Eorpach freisin, so ní hé amháin just Éirinn rudí cosúla labeling agus an summer sin tá anna cuid tá can tionchar ag an European Union and Commission freisin, so agus táid bíon orling, dailá leis na winter na Eorpa freisin, ní Éirinn de bhór an Aontas Eorpach níl míad céad fan céad ná splach ó thaobh rudí mar sin a thuile, táid tá rudí do sa tró ceart agus is tónam go sé a dhéanamí is tá á gine ná tá timpeall feithe fan géad den déanra ní thógann siad Alcól in éair. So an ráta tá sé sais níos mó an son dá bhar son na daine a ólan, Dúirt tú go bhfuil ísliú ó thaobh an líon daoine atá ag all Alcól in Éirinn. D'fhin gur bé an cúis ná sin ná tionchar tréis teacht ón acht Sláinte Poiblí Alcól in 19 túla sin? Is dóla mé mar tá ó 2009 go dtí gur tháinig an tAcht I bhaim hí anna cuid dí sport san bhean, anna cuid ar fad, agus dhéanann sé sin difríocht agus bhí daoine beidir go bhfuil an cartaá leis an dramsa ar dúsa bhíidir is says nanny staters agus rudí mastracha ar fá fuing ach si bhí a dhéanamh rinne ná bhfuil feice míadna an damáiste agus tá mí ag géirí nach meic an damáiste ról se tá sé simplí na cólachtí mór idirnáisiúnta sé tá I gceiste cosisiúd ná brabús mór dhéanamh, agus sin martá sé so tá dáthe an dáthaíomh. Agus rudí mar in freisin le fossil fuel, anna cuid is na rudí atá go donna sa dar lumsa rénos ná na cólachtí móra cóchtach idirnáisiúnta, transnáisiúnta. Agus tá is buailach go bhfuil bíon ligas ar polatóirí dá lá lóisiúd, níor bhí dhéanaan an tara Simon Harris éacht, agus de len sé leis agus timpeall cuideag bliain roimhe sin nuair a bhí an
an táneiste inis Micheál Martin nuair a bhí sin mar ar a sláinte díonn sé an rud céanna le cáftabach. So tá sé táchtach go méach polatóirí go bhfuil an tionchar acu agus go bhfuil tíiseach táneiste ar a sláinte ar a líos cirt agus tá mé an dhíomá orm agus atá dhéana bheith an ar a líos cirt sin Saoile Alcóil, tá sé drocrite go bhfuil sé sin á dhéanamh cosisiú, tá sé drocrite agus níos meas an drocrite, mar tá sé ag dul gcuineh an tAcht agus an acht agus freisin de bíon an rain de líos cirt agus an ara kaint faoi, únsaí ar bhná agus rudí mar sin de únsaí gnéis agus rudí mar sin agus tá Alcóil taobhfíor de anna chud den úmper son agus go bhfuil siad ag géirí an Saoile Alcóil Bille choristeach tá sé do crite really, Agus níl Alcól Action Ireland agus agrachtaí eile ar nós an Alcól Forum agus ICANN Network níl siad sásta leis an bit sin nach bhfuil? No, ní tá ceartta go céad fan géad, yeah. Agus is dóla mnána héireann, mar tá so like is sais téann sé I gcuineh an achta, agus is rialtas amháin agus deirtar like go bhfuil rud tugtar ar ná joined up government. Well, I gásá níl sé joined up, mar tá Brian stáit amháin ag géirí níhil a dhéanamh ó thaobh de máiste de bhar Alcóil agus tá Ryan stáit eile agus siad a duine a bhallart,